chinghon nayo mahun so. Mahun so nangraje keme pu aningkan arjan mohor kenep pon patang pamesi rat achetai along an paklang pon ikpo. Lunjir Sin Production present ahin pen kabonda pon mahun so nangraje pu aningkan arjan mohor kenep pon patang pamesi rat achetai along an paklang ponpo. Lasonsi lakha sirkep Amreng constituency kaparlo Jirikindeng Rongmili arong amekar Lunjir Sin Production ahin pen kasonse pon mahun so nangraje keme pu aningkan arjan mohor kenep pon patang pamesi rat achetai along an paklang ponpo. Labangso video aphan kacheparjan pon abangphu non ove kimi pen Sarklim Teron, Birta Ingtipi alanglitumsi cheparjan ponlo. Lapen labangso video aphan director lapen editing abangphu Carmel Tisso, lapen labangso video aphan mohor kenep pon abangphu SK Kramsa, lapen labangso aningkan arjan aphan kelun pon abangphu nongnam kachethang klong lunsepo Bijoy Tisso, lapen labangso alunjir aphan music director Viran Rongpi alangli ke Hembiri Studio pen, lapen labangso alunjir aphan ate-ot lapen ketok abangphu Bijoy Tisso. Lasi labangso aningkan arjan YouTube ahongjai along an paklang pon ikpo. Lake non nangkeleji Vosik niphai 16 arni rat ahongjai along mate Lunjir Sin Production YouTube channel along thek pon long ikpo. Jirikindeng pen Carmel Tisso, Karbi Anglong TV9 News. Mahun ne kachinghon nayo mahun so, ne kaya lo vangre malom so. Arnam ahok he nephan nangkanghon malom so. Mahun ne kachinghon nayo mahun so.